C'est quoi la différence entre ronflement simple et apnée du sommeil? Le ronflement, c'est un bruit qui est causé par la vibration des tissus de la gorge. L'apnée, par contre, c'est une interruption complète de la respiration. Donc, comment faire pour les distinguer? Le ronfleur classique, il fait du bruit continuellement. Mais la personne qui souffre d'apnée, elle alterne entre ronflement bruyant et silence inquiétant où la respiration, elle s'arrête. Ces pauses, ils sont suivies de respiration forte ou bien même d'étouffement. Si ton partenaire, il observe ce phénomène, consulte rapidement un spécialiste.